بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Onorar muúntu part 306 nombor part, kuccú onorare uggúa, añárar uggúa mane ki bái beci zobordos hotá hoiyé, beci fosón laiggé añátti, onorattú yó fosón lagedde óile onora comment goriba ar share goriba. Hotá beci zoruri, manúic no saiyún, hotáre saiyún. Hotá nize zodi buzí faijjí, nizor faida, koumor faida óde óile yíanore fosón goríyún, Allar hañsé dua goríyún. Te hotá igín fottí zonottú fúnon saá de hotá, ítallai onorar muúntu añí pec gorír, onora fottí zone hotá igín fúniba. Yar agor voice ókkol añí edit goríbolla thaim no fai de hísafe voice ókkol beci uzora uzuri ókkol fúna zaiye. Incállah, yíanor mazé añí kucíc goríyum bilkúl noise no za fán, awaz ókkol no aiyé fán, onora asanor sáte hanor mazé naijja lagai di yáto fojjol loi boiyóre fúni faro fán. Te voice duniyan beci dami voice, ekkánor mazé céc gorí fari dóile ekkánot céc goríyum, no fari dóile duiyánot mazé céc goríyum. Yar fore añátti hom forot dóile añí kuccú incállah hoiyum, hom no forot dóile onora onorar opinion ore comment or mazé pec goríyum. Te añára voice or uzu zai sai, voice or mazé ki hoódde añárar hozorote, te añára yar fore kuccú. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Emergency All Camp Reporter Group or mutabor koumor millotor danishmon akolmon hozorot ol. Aziya 4 tarik, 5 mac, 2024. Yián to ekkán clip sibi de giya. Ziba añár aziz muhtaram Saudi Arab tun ek haji saheb, ziba Daktor Bashir saheb biyagune sino. Allah pak tamam Rohingya bái bondú ólore, somosto Muslim ummare asmani bola, zomini bolattú hefazot gorouk, amin. Baki ziyán 9 minit 10 sekend clip yiánor barot añí kissú musolsol hotá hoibolla sair. Zodiyo gunagar, kintu millotolla hámaká biyagune bafi hísafe añí kissúta bafi. Zodiyo akolot, somazot, elomot hár dike komti asé. Yiántu Daktor Bashir sábe hoódde somosto Rohingya biyagunore hétab gorí Mog bagir sáñt dibolla. Búl no goittó hoór. Aró 50 bosór durot tolat fori zaibo yián hoór. Accá, yiántu Daktor Bashir sábore ekkán sual goittám sair. Añár aziz muhtaram Daktor sáb, Mog bagiye eén hono declare Rohingyar muntu raikké kina, ze tará komotat aiyónor ba endilla hono agreement goijjé kina, ze Rohingya Arkani, Rohingya Arkanor zominor foidaic, Rohingya Arkan decór, sutorang tará nationality-r joggo, taráre nationality diya zaibo, endilla hono cukti onárar loi óiye kina? Kiyá onára Mog bagir campaign-ot laimmó, alhamdulillah, buzílam. Ar ASO ziba Mog bagir loi add óiyore military marer, taráu endilla hono agreement goijjé kina? No gore. Rohingyare mani loibo de endilla hono agreement nai. Ehón hotá edde CRPH, NUG ba aró kitara kitara zin tin asé. To iín biyagun loi, iín biyagunor icarai Rohingyar siyasotdanor namor uore zeba zará Rohingyare military no zaiyore Mog bagit zaibolla buliyore campaign goijjé, ítarattú ki document asé? Mog bagi komotar mosnodot boile Rohingyare fúañre loiyore ze dec goríbo, dec gothon goronor somoi ze Rohingyare fúañre rakíbo, ar Rohingyare ze propaganda gorí no maribo, dec sádin ónor fore ze Rohingya biyagunore abar doloboddó óiyore hótom gorí no felaibo, yiánor document ki? Acá gorí nai, acá gorí nai. Aiyó abar. Rohingyar fura zindigit 75 bosór, tar saite beci hom. Zeéñttu Rohingyare genocide gorér. Añára onora zodi hísab lagai hagoze kolome, hará Rohingyare genocide beci goijjé? Añára zodi onora hísab lagai Moge. Zodi onora hoiba nai zani military goijjé, militaryr bútore becir bák, ortát cóte 80% Mog, cóte 80% Mog military, báca Mog, feti Mog, forulla Mog, bideci Mog, zuún Arkanor bútore zaiyóre tará Rakhain buli hoiyóre namkoron gorí, Bormar militaryr moiddé dhuki, Bormao taráre zotázoto bekufi gorí loiyé, nizor afun buijjé dé, taráu motti fúza, itaráu motti fúza, ei hísafe itaráre afun buzí loiyé. Tobe éçe bútore Rohingyare az foijjonto genocide gorí aiccé dé, genocide goríbolla campaign goijjé dé hará? Genocide goríbolla campaign goijjé dé Mogor dhoóñr dhoóñr cóksiyot buli hoiyóre zuún Mogor leader ól asíl tará, ar ei Mogor zuún militaryt goillíl, tará Rohingyare azibon genocide gorí aiccé. Oswikar goríbar kissú nai. Somosto Ruáingar fara 2012, ar yar age to asé. Ruáingare zoto haçi faijje, zoto mari faijje, biyagin Moge. Lamba lamba kiris loi, gór furadon, fara furadon, Ruáingar maa boinore rep zena goron, hára goijje. Zodi hoódde militeri, tuáñra to Mog asíl. Mog militeri. Añára yiáno fúni aiccí, onoráo fúinno. Ruáingar forode bocor zara biyagúnottún ziníc yián foriskar. Bormá zat zibá, íba musúlmanor hañsé, héndilla mikká gorí táito. Kintu Moge taráre bare bare dúha golai di di, ei terrorist Mog, uné Ruáingare azibon jenosaid goráiye. Ó, añí Dhaktor Bocír sábore hoitám sair, Arkan State zodi Mog, Ruáinga biyagún zodi Mog bagi za, Arkan State sádin óile, Ruáingare ze kómotar mosnodot rakíbo, yiánor dokument ki? Zodi hoódde dokument nái, one yián hoibán dé añí zani, militerire rakíbo de yiánor dokument ki? Tobe añí yiántu yián hoiyúm, ze Moge militerire hátot loiyóre, Bormá militerire hátot loiyóre, Ruáingare jenosaid goijje, ontoto ehón fala aiccé, somosto Ruáinga biyagún militerit hissá loi, Arkanor bútore oinno tonzim asé dóile, ARSA asé dóile, íbat hissá loi, terrorist Mog fiçonor cómoi aiccé. Añí yián hoi. Kiyá Ruáingare azibon jenosaid goijje dé ei Moge. Ruáingare azibon jenosaid goijje dé ei Moge. Ar ze Ruáingar átot moidde ekkán do súri foijjonto rakíto no de, ei terrorist Mog. Ar terrorist Mog, Mogor zun fuain suain militerit goillil, militeri Mog. Une Ruáingare din bodin jenosaid gorí ekkán mas basíbolla do foijjonto górot rakíto no de, endilla kutta Mog, kutta Mog bagire ze support dibolla hoilán, one lekáfora goijjón hoódde manúic. Bála, yián onottú hámaka right asé hoibolla. One ziyán bála buzí hoiyón, yián hámaka añáre arekkán tokrir lamai diban buli añára acá gorí. Tobe añára ziyán dekír, yián óiye dé, Ruáingare zehétu dóitte dóro yián aite sai, yián Ruáingare government sorkar ó Ruáingare nationality no de, Mog bagir sáidot gile Ruáinga mari há, ar one yiáno hoiyó ze Ruáinga zodi militerire sáñt dóitte gile somosto Ruáingare hámaka mari félaibo endilla hobbar declare diye. Tóile ze Moge endilla declare di fare, e Moge maijjé, abar muúmikká dec gothón goríbo de cómot Ruáinga biyagún hótom no goríbo de yiánor dokument ki asé? E hotálla añára tamam Ruáingare organize yián gorí de ki, somosto Ruáingar nojuwan foicála, ar somosto Ruáingar nojuwan zará maroinna maroinna, biyagún dui forik ói, ek forik militerit hissá lo, ar ek forik Arkanor bútore ARSA tonzim asé dóile, íbat hissá lo, terrorist kutta Mog bagi nura, Mog ó Mog bagi Ruáingar afon noó. Añára yiáno zani, onoráo zano, Banglar Hill Tract elaka zin asé, inor moidde zoto faári asé, zoto bezati asé, Christian missionary, zota zoto thiañ hóros gorí, ei faári inore Christian banaiyé dé, endilla Christian ino Mog bagir fúañre. Ar Mog bagir átot ottadunik zoto ostro sostro sojjito Amerikar banaiya. Ki buzíla? Ar endilla Arkanor faári zin asé, inoreyó zota zoto Christian missionary mehénot gorí, unoreyó Christian banaiyé, endilla faári zin asé, ino Mog bagir bútore Christian. Ki buzíla? Tóile odúr bobicót Ruáinga Bangali dui zate jenosaid háde ziníc yián añára dekír. E hotálla añára yián hoiddé ki ontoto proyozone Ruáinga Arkan State loi no failleyó, Bormar andare tákok, tarforó terrorist kutta Mog bagi Arkan Stateor kómotar mosnodot boiyé dóile Ruáinga Bangali dui zatolla jenosaid asé. E hotálla onorá hoito Mogor fokké organize goille gorít faro, tobe añára hardom har time Bormar militerir ziyán fokké organize ar Arkanor bútore ziba ARSA asé buli hoddé fúna zar, íbar fokké Ruáingare zaibolla hoóir, kiyólla hoóir, Ruáingar bálailla. Onorá bálai dekko dóile yiáno añáráre buzái do. Moge az foijjonto Ruáingare mani no lo, Arkan State ziyán yiánore aste dire Bormare dhoilla bodhoilla kubuddí di, háraf buddí di Rakhine State banaiyé. Rakhine State banaiyé, otoso yián Arkan State. Yián Arkan State. Aziya Arkan State ziyán Arkan Army nam diyé dé musolmanor dilot golibolla terrorist Mog bagir motolob háraf. Taráttu nam diyon accíl dé Rakhine Army. Tará nam diyé dé Arkan Army. Musolmanore dúka dibolla nam diyoreyó. E hotálla añára zetodin foijjonto zane basi así, etodin foijjonto Ruáinga millotor yián hoiyúm de ki, tuáñra militerit hissá lo, ar Arkanor bútore ARSA organization asé dóile, íbat hissá lo, abadon honodin terrorist kutta Mog bagi tuáñra hissá no loiyó. Añára hardom, har time zatire hotá yián hoiyúm. E hotálla one ziníc yiáno héyal goró, simana border, ek saidottú ARA accíl, ar ek saidottú ARSU, e simana borderot accíl, Banglar simana borderot accíl, ar ek saidottú ARA organization accíl, ar ek saidottú ARSA namor uggwá organization, zodiyo tará búl goijjé bare bare, kintu Arkanor bútore zota zota tará doloboddó óiyore ham goríbo de yián millotore bare bare deháiye. Zodiyo onorá biyagúnor dabi militeri tuillé, zodiyo formano onorá muntu pec goríba dá hoi fari, Tobe bohú hékmot asé ere. Accá, ehón ei ze címana border ziyán aziya clear gorí dilo, onorar RSO ye, Rohingya Solidarity Organization, ei ziba sur organization ziba Mog bagir loi add óiyore, aziya ARA r moto tonzim hótom gorí dil, Mog bagir goddana bolai diye. Ar ARSA buli hoiyore dhoilla bo dhoilla Naf nodi zaiyore ze ostrobazi goril, Mog bagir goddana bolai diye. Yiánor harone aziya Busidongor genocide. Ehón nuwa gorí Arkanor bútore zin Moge genocide gorer, RSO r meherbani, onorar moto daktor hozrot ólor meherbani. Kiyá? Onora zatire organize goródde Mog bagi goríbolla. Ehón tolla añára har dom har time hoiyum zatire, ze tuáñra military r part ot táko, military tuáñrar hátiyar der hátiyar lo, ar military tuáñrar sohozugita goródde óile sohozugita lo, zodiyo military genocide zin goijjíl ín Moge goráiye, military r bútore zun Mog bagi tará goráiye, military r bútore zun Mog military tará goijjé. Zinis ín esposto anar moto foriskar. Ei ze zedin gáñthi dhoóñr dhoóñr cantonment eri di di zagói, hará eri di zagói de, Bormar military eri di zagói de, náki Mog military zun Bormar fuañra asé, Mogor fuain, náki unor harone zagói fore de? Tóile dec haré dito sar? Yar age ziba Tumin Naing buli hoór, ei terrorist Mog bagir terrorist sontrasi, Arkan Army terrorist Mog bagir sontrasi ziba Tumin Naing buli hoór, ei terrorist e yar age yó bibinno lecture or moidde hoiye Rohingyare Moge mani no lo. Ki buzila? E forulla, ite to ki nam zani Arkanor Mog no. Ite to bargua. Endilla forulla zun asé, unore onora sohozugita goríbolla hoór. Tobe Arkanor bútore zará rait din mehénot gorér, tarár birudde onorar organize. Allah pak onorar buzibar toufik douk. RSO zará asé, RSO loi zará add óiye, manúic un actually gumra manúic. Akol nakes. Akol nakes. Zodi hoódde no, akol nakes no, Mog bagir fuañra táile lab asé de, lab fín añárar age buzái do, clip lamaiyore. Ei lab, ei lab, ei lab, yián lab óibo, yián lab óibo, yián lab óibo, endilla lab ín buzái do. Zodi buzái do, óite gile military r fuañra táile ki lab óibo de yián tohón añára buzái dim. Hotá no buzó, zodi hoódde Mogor fuañra táile ódde lab hottú, ódde genocide goríbo, tóile military r fuañra táile genocide goríbo. To tar saite Rohingya dui side or mair háito. Ek side ottu Mog bagir fiça háibo, ar ek side ottu military r fiça háibo, ento ói no fare. Rohingya ttu fat uggúa luwa foribo. Zodi hoódde fat íba galo óito, dec sádin óde fat uggúa asé, honnúa Mog bagi fat, ette Rohingyar amo zaibo, salo zaibo. Rohingya Bangali dui zate genocide háibo tohón. Añára yián dekír. Rohingyare ze dec sádin ónor fore ei terrorist kutta Mog bagiye ze kómotar mosnodot fuañra rakíbo, yiánor document ki? Bormaye rakkíl né? Zodiyo hoddin rakkíl, fore kromannoye aste aste beggún hótom goijjé. Goráiye hará? Terrorist Mog, u Mog bagi. E hotálla añára abodon zetodin córilot jan asé, etodin Rohingyare yián hoiyum de ki tuáñra honodin Mog bagi no goríba. Terrorist Arkan Army namor terrorist Mog bagi ziba asé, íbare hono Rohingya sán no dibi honodin. Zodi agor diyos de óile bulot tábi. Ar Rohingyar bibinno farattún Moge zin, Mog bagiye zin Rohingyar nojuwan ón dóri loi zar. Incállah, ói din beci duro no, musolmanor feçottú aiyé de fuain. Incállah, ei terrorist Mog bagir hátiyar loi Mog bagi thikibo incállah Rohingyar nojuwan óle. Ehón ana kéla. Rohingya nojuwan zará militaryt giyé, hátiyar faiyé, training far, fil far, alhamdulillah, ze Rohingyar átor moidde ekkán dó foijjonto rakí dó no de terrorist Moge, Mogor, ei Mogor militaryye, aziya Borma military zará asé, ítara Rohingyare bukot ózai loiyé, yián cúkuriyar hotá. Zodiyo one propaganda buzor, háraf buzor, buzile buzo, tobe añára buzidde Moge propaganda gorer, onora hoódde militaryye propaganda gorer, Rohingya hon saide zaibo? Mog bagir saide? Tohón militaryye no maribo de yiáne biccác ki? Militaryye mare fán gorí gorí, militaryr bútore zun Mog bagir dalal asé, Mog military asé, une to tohón Rohingyare thikibo. Rohingya hoikka zaibo? E hotálla añára tamam Rohingya aza hozorot zará asé, tarare har dom, har time hoir, tuáñra somosto nojuwan biyagun dui forik ó, ek forik militaryt hissa lo, ar ek forik Arkanor bútore ARSA asé de óite gile, arek hissa ARSAr moidde zai hissa lo. Dui torfe training di ostro hátot loi, kutta Mog bagi hotáo Arkan state ottún, hóbordar. Ar RSO ziba terrorist group, 50 bosór zatire duka diye, ulama biddec, dhormo biddec, Islam birodhi organization, Kuran Sunna birodhi organization, Awam marha organization, ei ziba terrorist marha organization, ibó hótom gor Rohingya, ibó Mog bagir dalal, ibó Yohud Nasara kanda koinna kutta organization. E hotálla hono Rohingya RSO no goribi, Mog bagi no goribi. Proyozone Rohingya dui forik ói, ek forik militarit za, arek forik proyozone Arkanot ARSA asé dile ARSAt za, kintu Banglar simana bordaror moidde honikiyó ARSA no goribi. Kiyá? ARSA hoó de organization ibare Bangladecot wanted gocona goijje. E hotálla hono Rohingya Banglar simana bordarot ARSA no goribi, ARSA Arkanot asé de óite gile behétor andazot tura ere hissa lo. Allah subhanahu wa taala buzi amol goribar toufik douk. Bul hoiyi de óite gile oboicói onora izzot o ehteram goriyóre añáre kissú buzaibar, hoibar, clip lamaibar odikar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci kimti hotá mar báin ól, yián mare ARSA re Bangladecor mare zulum kiyólla gorer de ekkán hotá añí note goijjí, tar hotá añárar Maulana Iliyas sábor hotá, zobordos hotá, beci mani gairot ala hotá. Ehónor boktot mare añárattú debate goribar bokto no, sóiyi ganor uore juan óibar bokto. Honnán sóiyi, ennánor uzu añárattú fal maribar bokto, ennánor fóñti sát dibar bokto. Zattí ziyán zehénot aiyér, yián odode koumore pec gorer, kiyólla kal kiyamotor din beggúnottú moot asé de hísafe, malikor muúntu zan foribó de hísafe, ziyán behétor yián koumor muúntu pec goron hók. Toi tañí yó koumor muúntu beci cúndoijja behétorin alfaz loiyóre tañí yó koumore buzái diyé, tañí zimmadarire adai goijjé. Allah taala tamam musolmanore Allah taala sóiyi rasta, sóiyi choice gorí faribólla Allah pake ehónor boktot mare toufik enayet formok. Amin. Yián mare ARSA hoó de tonzim ibare Bangladecot mare terrorist hoiyóre ziba niki goijjé, iín óiye de RSO sontrasi ókkol ziíne fucá diyóre. Aziya ziíne kamiyabi, utarar kamiyabire jelasor zoriya, endilla jalanor zoriya bordac gorí no fari. Aziya hodún jan loiyé, hodún tarar family ókkolore héçe zalaiyé, hínte abbar zero point ot mare dóngco goijjé, ammar ta mane ki manúic ókkolore ARSA no gorí, ARSA goijjé, yar agor kena hodún mane ki ze durbol estemal goron fore goijjé. Lekin RSO r fuaindóre ekkán hotá hoitó mone hoór. Nobi Husainnor halot sa, tuáñrattú fucá óiye, óiye hoilé Nobi Husainnor ekkuna óibo né? Nobi Husainnor halot hon halot goijjé? Million million fucá gonito de Nobi Husainna. Ehón tar biçi tar sán no de, tar fuain tar sán no de, tar ze niki team ókkol asé, endilla najaizor mani ham ókkol goijjé de, tar team tar sán no der. Tuáñra yó huciyar ói zagói, thaim asé, bokto asé, thaim borbad no. Itolla mor báin ól, ehónor boktot mare añárattú dui mikká rasta, noóile military maro, ar noóile ARSA mare maro. Mog bagi loi hono halotot mare Doctor Bocir hoó de manúic ibare ehón hoiyé. Ibe ki bo Islam iyanor mare hom fore dole hoiyún, kale baki hotá añárar murubbi hoi felaiyé. Allah taala hayat daraz gorok, hár boktot mare koumor mofatot mare endilla bála bála hotá hoibólla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.